Qase Orisi Matakasa, Talatala Qase Davetanivalu vata kei Talatala Qase Siliki Vuya. Lako sara tu mai na yasana vakaturaga o Bua, tiko voli qo. Vakavakarau tiko na veivakalotutaki mai Nadi ena siga Vukelulu, Lotulevu, Vakaraubuka. Haleluya. Eratou tu vakarau. Haleluya. Na veitenetene kei na veitarataravi kei na veituitui ni masu qori, laiva mai. Haleluya. Baleta na cava? Ni sa tiko na Kalou ena veisotavi. Ena veisotavi vei kemudou mai na Yapani, ena veisotavi vei kemudou mai Nasoso, ena veisotavi mai Lautoka, vei kemudou mai Ba, Tavua kei Rakiraki, Wainibuka vata kei Waidina. Haleluya. Na Kalou ena cabe ulunivanua, qai siro sobu ki na kena buca. Vakatau tu ga vei iko ena siga vinaka nikua. Kaya ko koya, au sa tiko ena yasana kece ga. Baleta na Kalou oqo e Kalou ni veiulunivanua, e Kalou tale ga ni buca. Kaya vei keda na iVola Tabu, ke sa kabasu na bai, ke sa yali na bulumakau, kevaka sa sega na sipi ena loma ni bai ni sipi, kevaka sa sega ni lavo vou na lolo, ka sega ni vuataka na vaini na kena na vuana. Kaya vei keda na iVola Tabu, o yau, au na qai qaravi Jiova tiko ga. Vakatara mada o koya e tiko i tuba oqori me lako mai ki loma. Au via kaya vei iko, haleluya, na vakacegu keda vakasaqara tiko e tiko ga vei koya. Baleta ni bulia na ka kece ga ena nona vosa mana. Iperiu na kena wase e 1, ena tikina e 1. Haleluya. E liu sa vosa na Kalou vei ira na parofita eso. Ia na gauna ki muri oqo sa vakatakila na ka kece ga ena vuku i Jisu na Luvena. O koya sa taukena na ka kece ga. O koya sa bulia na ka kece ga. O koya sa lewa na ka kece ga. Kei koya sa tokona na ka kece ga ena nona vosa mana. O koya ya. O koya e soli vei koya na authority, na baton. O koya ka soli vei koya na Kalou qai mai tamata, me kauta mai na vuravura vakayalo vakalou, me sirotaka mai vakatamata, me rawa ni yaco kina na tucake, rai na mataboko. Ke ko mataboko nikua, vakadinata ni ko na rai. Ke ko lokiloki, dabe tiko na wheelchair, vakadinata ni ko na rai. Haleluya. Baleta na cava? Kaya na iVola Tabu, o koya sa torova na Kalou me vakabauta ni sa bula ko koya, ni sa dau saumi ira era sa vakasaqarai koya. Au na kaya tale na lesoni keda tiko kina. Revelation, Vakatakila na kena wase 3, tikina e 20. Raica. Au sa tu ena matanikatuba ka tukituki. Kevaka e dua na tamata sa rogoca na domoqu, qai dolava na katuba, au na curu vua, au na vakayakavi vata kei koya, o koya tale ga ena vakayakavi vata kei au. Rogoca, sega wale ga ni kauwaitaka me basuka yani na ka e vesuki iko tiko. O koya e vinakata sara ga mo sotava na ka o sa sega tu ni sotava. Sa dredre, sa tavutu. Sa sega ni dua na iqila sa voleka. O koya e vinakata me tiki ni bula qori. Kena ikatolu, na kena iotioti. O koya e vinakata tale ga me kauta mai na vakacegu, na sautu. Sega wale ga ni vakayakavi vata kei koya. Kaya na iVola Tabu, o koya tale ga ena vakayakavi vata kei au. He's not only coming for you to be saved, he wants you to receive his peace. Ni sa involve na Kalou ena nomu bula, e dua tani vakalailai na wekaqu ena siga vinaka nikua. E veisau vakadua na nomu vakanananu, e veisau vakadua na nomu irairai, e veisau vakadua na ka ko dau nanuma, na ka kece baleti iko e veisau. Kaya ko Paula vei ira na kai Korinica, karua ni nona ivola, wase 5, tikina e 17, ni sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai bula vou. Sa lako tani na veika makawa, raica. Ko na behold ga ya mai na Revelation 3:20, na behold tale na 2 Corinthians 5:17. Behold, everything will be new. Raica, ena yaco me vou na veika kece ga. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka.